Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't find. So I want you to go every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Roads kinda right. We don't know how to ride. Alright, marahil na pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Miyerkules sa Pizza 22 sa bulan po ni Enero 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Taban sa mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, marhay na pagka-morning sa Sento Gabos. Duman sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na po sa Sento Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi duman sa may mga kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamating katibaadan sa sendang mga hawak mentras po nakaantabay digdi sa 1FM Legazpi 88.3. Good morning. Maoran-oran na pagkaaga, maray na agaman kay Jess Misina dyan sa Barangay Padang, Legazpi City. Maray na aga, idol. Alright. So, kay po hanta po tabi ngunyan, dakulo ng mga nangyari, mga issue. Ininaan panahon siguro na pagurulayan ta na ining pagurulayan ta na po tabi ining ginigibukan ko milik ngunyan na ako an iling ko digdi an Korte Suprema na insultong marhay. Na insultong marhay po tabi ang Korte Suprema kung kaya't yung mga desisyon kan COMELEC inubos kan Supreme Court. Inubos kan Supreme Court yung naging desisyon kan COMELEC. Dahil manin nangyayari record breaking ini, tagaro kasi nasubrahan man so sa indong taririk. Nasubrahan sa ikot ako lang sa talibong. Makasupog ining ginibukan COMELEC sa totoo lang. Makasupog ini parang nawaran po tabi maski ako ngunyan dahil akong tiwala sa COMELEC sad to say na garo ibaan nangyayari po sa COMELEC. Dahil nindo pag ambog na saro kamong quasi judicial body
naigwa ka munin sa diri po tabi na disposisyon dahil nindo yung paghambog because bako pa kamo ang highest court of the land. Ang Korte Suprema, iyo po ang highest court of the land. So, ang importante po tabi, tawanan tanin pagkakataon yung gabos. Yon publiko po, tawanan tanin pagkakataon mamili kung sisay ang gusto ninda. Mamili po kung sisay ang gusto ninda. Iyan ang pinaka-importante. At tangani na masabi, alimbawa ng gana ka, by default, daing kamugtakan yan. Mas mahamis po tabi yung mas mahamis yung sa imong kapangganahan, mas mahamis kung uminagi ka sa labanan. Iyan ang pinakasimple, di ba? Pinakasimple yan. Mas mahamis na uminagi ka sa tunay na labanan kisa po tabi duman sa nanggana ka kung sa basketball na default tadi uminabot. Ani na marahay ang labanan tangon yan. Iyan ang pinaka-importante tabi. Ngunyan, duro-diritsohon ta na ini, siguro last na ining disposition ta actually, ini ang pinaka-udyan ata na dinesisyonan kang Comelec Inbank. Ining kaso ni dating Gobernador Noel Rosal na nagbabalik po tabi bilang gobernador kan Albay ngonya na 2025. Ang sa iyang kalaban si Congressman Joey Salceda kan 2nd District nagbabalik man na gobernador sa Kapitolyo. Sindang doan magkalaban. Ngonya na eleksyon. So ngunyan, ako magtara maski po tabi diyan sa Facebook. Dahil ko yung ginagamit na sa kuyang Facebook. Tangani po tabi na di kita maakusaran na nagiging bias kita digdi sa tuyang programa because siyempre kita po ang pinaglalauman kan tao na magtataram kung ano po ang nangyayari digdi sa tuyang palibot. Takon ako naka-attach konsisay na politiko, so therefore gustong sabihin magiging bias ako maski taga media ako. Do, siyempre, personally, igwa kita igwa kita po tabi pinipili dyan, pero, siyempre, arog din do, na mga ordinaryong botante man ako, pag-abot kan eleksyon, mapili man ako kan para sa ko. Good morning po, Sir Alwin, Bunga, Legazpi City. Pabati man po kan sa kuyang aki na si Ivan Liubit Bernarte o sige kaalian kay Domingo Bernarte kan Bunga, okay? Anyway, ang kaso po ni Gov. Noel Rosal itangani na maintindihan nindo duman sa taigwa kita kan inaapod na si Albay kung ano-ano po tabi diskartiyan kan mga politiko diskartiyan po kung paano mo gaganahon. Kung baga sa teknik, kung ano man ang sa indang team, nasa sa inda yan po tabi. Pero ang katotohanan, ang labanan Rosal Salceda, nakakasana po tabi ngunyan. Matapos na magluwas ng temporary restraining order ang Korte Suprema, na nagpupugol duman sa desisyon kan Comelec Inbank na halion po sa listahan kan kandidato bilang gobernador kan Albay si dating Gobernador Noel Rosal. Ibinalik po tabi kan Korte Suprema sa paagi kan TRO yung diretsos kan dating gobernador na isumitiran sa iyang sadiri bilang saro sa pagpipilian na maging gobernador kan Albay sa 2025 sa Mayo. Happy birthday sa sakuyang aki si Ivan Liubit Bernarte. Birthday ngon yan. Garo ako malilingawan ko sa birthday ko. Di bali. Lalampas naman yan Ngonyan po, siring kini. Siring po tabi kay ni an paitaha. Sa nangyaring ini na di ko na saro-saroon, digdi na lang kita sa Albay,
sa albay po tabi tangani na primero ang sa tuyang broadcast apwera sa Facebook kung sa ina lugar kita makaabot. Apwera sa Facebook, digdi kita sa local broadcast, lalo na po tabi sa transmitter. Nakakaabot kami bilog na albay, tapos may some area man po tabi sa Catanduanes, tapos sa Sorsogon, then sa Camsor. Pero particular na sa moyang mga listeners, albayano na iyo po ang apektado digdi sa circus na inikan Comelec na ginigibo po tabi na makaulok ang electoral system ta sa Pilipinas. Na supposed to be dapat sindan maging role model. Pasalamat kita because yung Supreme Court nagtindog po tabi sinda nagtindog sinda bilang final arbiter na yung po tabi ang sandigan kan kagabsan. Pag nailing mong dihado ka, duman ka sa Supreme Court. Kung legal aspect ang sa tuyang pagrulayan. Ngunyan, ang kaso po na ini, kung nata abo padalaganon, binugtakanin, binugtakan po tabi nin ban si dating Gobernador Noel Rosal because duman sa kaso na dinesisyonan po tabi kan Office of the Ombudsman na dapat may perpetual disqualification from running from any public office si dating Governor Noel Rosal because sa sala na nagkaigwanin pang-abuso duman sa pagbubugta kay City Engineer Ibo sa Kapitolyo mantang yaon pa siya sa City Engineering Office. Iyan po. Kaya baga nawara pati si Mayor G. Rosal nakadamay, tapos po tabi si Governor Noel Rosal permanent disqualification. Iyan so binasihan kang Comelec. Apira dyan po tabi, so inot na kaso ni Gov. Noel Rosal, disqualified sinda po, pati na si Mayora, duman sa pamumudbod nin ayuda ito ayuda sa tao during the time of pandemic. Kaya sinda disqualified sa sendang term of office from the very beginning. Sundo po tabi ngunya na 2025. So turno po tabi 2022 to 2025. Dahil man ito po tabi nin actually dahil ito nin inaapod na disqualification sa pagdalagan. Pwede pang magdalagan. Ibang urulay na yan po tabi kung hagadon po tabi sa legal courts kung liwat na pag-urulayan po ining inaapod niya to na disqualification sa iya because kan kaso. Iyo po, because digdi po tabi sa inaapod na kaso na itong suinot, duwang kaso yan eh. Pero iyan, ano yun pa yan na panahon na pag-urulayan? Tama, agiyan sa lower court, Court of Appeals, Supreme Court. Digdi dinali po, so dating gobernador sa kaso sa ombudsman. Ini ang dinesisyonan tabi kan office o kan Supreme Court na tini-RO niyan yung certificate of candidacy ni dating Gobernador Noel Rosal na hinarang dati kan Comelec. So therefore ngunyan tabi, makakadalagan kung hapotonin do po tabi ako si Gov. Noel Rosal legally madalagan siya bilang gobernador kan Albay. Counted po ang boto niya kung bobotohan nindo. Siyempre, sabi ko sa indo po tabi, may kanya-kanya kitang disposisyon. Kung sisayan gusto nindo. Diba? Maglalaban po tabi digdi, Governor Noel Rosal, dating Governor Noel Rosal,
Congressman Joey Salceda para gobernador sa 2025. Kung si Seman po tabi sa Indan Mangana, nakakasiguro po tabi ako na an albay nasa marhay na kamot. Maski si Sendan Mangana po, nakakasiguro po ako na an albay nasa marhay na kamot. Puwirasan na po na Mangana susaro sa Vice Governor. Taaram nindo po ang posibleng mangyari. Di ko nangangaranan pero dapat na aram po tabi nindo yan, adalan nindo yan, kung sisa itong saro na ito. Di ba? Digdi sa duwang ini, it's either Congressman Joey Salceda maging gobernador o kaya si dating Gobernador Noel Rosal An Mangana, kung na rin sa duwang ini, day po sinda nakakasiguro sa sindang pwesto may matukdol. Alda? May matukdol. Kaya mas safe po tabi ingon yan si Kuan. Kung isipon ko ata po tabi mas safe si SM John Alegre. May naaga tabi SM John ha. Karo ika na sanaan pag-asa kan albay. SM John. Taining tawong ini pag inianangga na bilang vice gobernador. Siyempre, in the absence of the governor, siya matukaw. Governor vice governor di ba? Alimbawa, si governor, alimbawa nanggana si governor, dating governor Noel Rosal, gobernador na. May mga issue naman. Parion. Nanggana si Congressman Joey Salceda. Ananggana susaro. Gusto ninda po tabi na maging gobernador tulos. May issue na naman. Kaya mas safe po tabi si si Vice Governor John Alegre. Mas safe si Vice Governor John Alegre sa kisa po tabi digdi. Aram nindo yan po mga taga-albay. Dahil na ako magpara-reiterate kayan kunata. Kunata po tabi, sinasabi ko yan. Alam na des. Di ba? Sabi nga ni po tabi, kung gusto nindong isave an albay, kung gusto nindong isave an probinsya nin albay, huwag po sa babaeng vice gobernador. Yan. May problema kita kan. Sabi nga ni po tabi, problema na naman yan. Problema na naman yan. Tapos, ano yan, at least nakakasiguro kita na yung kung si SM John Alegre an manggagana bilang vice gobernador, pasil nindong dulukon yan. Bako yan makapobre. Bako yan po tabi matapobre ha. Hali yan sa pagtios. Ang kakulangan niya lang po tabi is desyang kwarta. Kaya lang sabi ko ni Senta po tabi, ang kwarta ngo niyan aram ta po tabi, money talks, everybody's listen. Ibaga, digdi sa duwang gobernador, bahala sinda. Dahil dyan kung si Seman dyan po tabi sa duwangan, maurag yan. Digdi sa duwang gobernador. Kung si dyan sa duwang yan, maurag yan. Si Congressman Joey Salceda, aram din do po tabi ini si Congressman. Champion bagay ni. Kung nataigwa kita kan resiliency pagabot sa disaster, because of Congressman Joey Salceda. O kan gobernador pa po tabi ni 50,000 na mga albayanos. 50,000 na mga albayanos ang pinaeskwela kaini sa paagi kan AHEX. Study now Piliter program. Kaya lang sa mga estudyante po
dai nagbayad pagkatapos. So sabihin, pataposon ka na, babayadan ka kang provincial government sa efforts ni dating Gobernador Salceda. Pero bayadan mo pagkatapos pag trabaho mo. Nagkapirasa na po tabi, so nagbayad. Nagkawarara. Nagkawarara po tabi. Nagdirilagan Nagdirilagan saka nagkawarara. Di ba? Ayan ang problema tayo niyan. Pagbarayada na, tapos na. Di ba? Pag barayada na, tapos na. Alright. Igwa na kita ni 25 minutes. Lampas ang alas 6 din pagkaaga, magbabalik pa po ang programang ini. Pagkalampas kayo ni. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol? Nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mantsa pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mantsa. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, migo na kita nin 31 lampas po an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Alright, sige. Diretso po tabi kita sa programa. Diretso na kita digdi. Alat ko na tamay sige. Sabi digdi real change is coming. Sabi yan. Si Kwan yan, no? Congressman Kaloy Loria. Congressman Kaloy Loria sa Kabagasan. Alat ko na hata ano yan, ikwanta daw ini kung makuha digdi sa lang pag ano dain ko maluya talagan sa kuya. Maluya talaga sa kuyang cellphone. Di bale. Di bale Anyway, iwan na kita nin 38 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Maski nakonsiluan ako digdita, maski sa inkang bumirik na mga barangay, lalo na sa 2nd District, Kanalbay, ang pinagurulayan si Kaloy Loria ang pinagurulayan si Kaloy Loria nawara so iba saka paanuhon tabagaan kabagay ini mananggad tested ini na partabang matinabang day man niya day siya po tabi pirmero day man siya po tabi nagagamit kan ano yan kwartang gobyerno because hindi po sa iya bako yan politiko pa yo ako pa yan politiko kompa pero
tabang niya talaga, grabe. Di ba? Ang tabang niya, grabe. Sa kabagasan. Di ba? Kaya, sabi ko sa Indo po tabi, sabi ko sa Indo po tabi, importante na aramon ta po. Aramon ta po tabi yung sisayan mga pwedeng makatabang sa satuya. Diba? Sisayan pwedeng makatabang sa satuya po tabi. Ibaga, kung sisayan pwedeng makatabang, iyan man sana yan. Iyan man sana yan po tabi ang fight. Dahil pwedeng magtsamba kita digdi. Di ba? Maraiso diskarte kay ni. Nagpuon siya talaga duman sa ano ini, puminon siya sa ano yan, sa baba. Sa baba siya nagpuon. Kan luminuwas po tabi siya in public, nauning nga ako, uning nga ako, sikato na siya. Tali siya duman sa baba eh. Ano siya duman sa baba pataas. Nautakan so kanya, nautakan kay ni so kalaban niya eh. Nautakan. Ngunyan, kuana, milya-milya ang baya eh. Milya-milya na. Saka bagasan. Tapos kisain kang barangay magduman, inian bukang bibig kan tao. Diba? 41 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Kuantang na po tabi ang report. Ali dyan sa satuyang mga pagriba sa Kongreso, mga responsable sa pagkamatay ng libo-libong biktima ng EJK dapat mapanagot sa batas. Ayon kay Congressman Gabriel Bordado Rodriguez, may report. DWGO Live Report. Please come in. Naninindigan si House Assistant Minority Leader at Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado na dapat mapanagot sa batas ang mga responsable sa pagkamatay ng libu-libong inosente na biktima ng extrajudicial killing at madugong war on drugs campaign ng inilusad na nakalipas na Administrasyong Duterte. Kasabay nito, hinamon ni Bordado ang mga kapwa nito kongresista na gumawa ng isang hakbang matapos ang ginawang pagpapatibay ng House Quad Committee na sa ulat nito ay patungkol sa nangyaring EJK sa pagpapatupad ng brutal na war on drugs campaign ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ikinamatay ng napakaraming biktima. Dahil dito nananawagan si Bordado ng hustisya para sa libu-libong incentive biktima ng EJK sa pamamagitan ng Oplan Tukhang kung saan maging ang mga menor de edad anya ay hindi pinaligtas ng nangyaring malawakang pagpatay o summary execution. Binigyan din ng kongresista na sumisigaw o humingi ng katarungan ang pamilya ng libu-libong biktima ng madugong war on drugs campaign ng Administrasyong Duterte sa pamamagitan ng pagpapanagot o pagsasampa ng kaso laban sa mga kilalang personalidad na nasa likod ng brutal na kampanya. Ipinahayag din ni Bordado na batay sa isinagawang ebidensya na lumabas sa Quad Committee, lumilitaw niya na isang sistematikong paglabag sa karapatang pantao ang inilusad ng war on drugs campaign sapagkat hindi isinasalang-alang ang karapatan ng mga hinihinalang drug pushers at users kung saan basta na lamang silang pinatay o itinumba. Mula dito sa Kongreso, ako si Rodriguez. Dahil saan mang panig sa mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino.
Maraming salamat, kabahaging Ma Rodriguez. DWGO Live Report. DPWH Tarlac 2nd District Engineering Office nagsagawa ng inspeksyon sa mga proyekto sa Concepcion, Bambans at Capas upang masuri ang kanilang mga nagawa. Si Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor, please come in. Ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highway Tarlac 2nd District Engineering Office na pinamumunuan ni District Engineer Edward Ricardo Ramos ay nagsagawa ng inspeksyon kamakailan sa mga kasalukuyang proyekto sa Concepcion, Bambang at Capas upang masuri ang kanilang mga pag-unlad at mga nagawa. Si DPWH Assistant District Engineer Adel Trudis Catanes kasama si OIC Construction Chief Randy Ligsay, OIC Maintenance Section Chief Terso Kulkol at mga pangkat ng mga inhenyero ay nag-inspeksyon sa agarang rehabilitasyon at muling pagtatayo ng dungan seksyon ng umiiral na dike sa kahabaan ng Parua River sa Concepcion, isang access road project sa Bamban at ang pagtatayo ng flood control structure sa isang ospital sa Capas. Sa isinagawang inspeksyon, binigyang diin ni Ade Catanes ang kahalagahan ng mga proyektong ito na nagtuturo sa kupunan na subaybayan ang kalidad ng mga materyales at sumunod sa timeline ng proyekto. Si DPWH District Engineer Edward Ricardo Ramos sa isang pahayag ay nagbigay diin sa kanilang kahalagahan para sa pag-unlad at kapakanan ng mga lokal na komunidad. Dinagdag din ni District Engineer Ramos na nakatuon sila sa mga pagkumpleto ng mga proyektong ito ayon sa nakatakda at mahusay para sa kapakinabangan ng mga komunidad sa kanilang pinaglilingkuran at patuloy na tinitiyak ang kanilang napapanahon at mataas na kalidad ng proyekto. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, diretso na kita digdi sa programa. Yun na yan ang sinasabi ta. Yun na yan ang sinasabi ta eh. Sa Facebook ko, ang nahihiling ko po tabi digdi, puro kwan eh. Ang nahihiling ko po tabi digdi, puro, ano ba yun? Puro kandidato na eh. Pero kunyan, pwede pasinda pa. Patinig din sa lokal padarakulan ki tarpaulin. Gawa na ako nahihiling mga jeep na o mga aso kuha na, sasakyan. May igwa na nga na ipotabing kakaag din soundtracking. Basahon ko ining opinion po tabi ni dating Supreme Court Justice Artemio Panganiban. Magayunon ini. Ining issue ini sa Comelec eh. Kaya nasabi ta po tabi na tibaad na insulto talaga sa Comelec. Kaya Korte Suprema duman sa naging disposition kang Comelec. Kaya yun ang nangyari. The Comelec must stop its gravely abusive, arbitrary, whimsical, and capricious action and attend to its mandate to be fair, objective, and
judicious in exercising its quasi-judicial functions. It must learn lessons and avoid embarrassing remarks from the court and the public. Tama. Iyo po yan iyo po yan dapat, no? Tawan tanin pair ninda patas na ano yan pag tataunin patas na atensyon po tabi duman sa mga kandidato. Tapos tawanan tanin libridong pagpili ang mga kandidato, kaya nga ni po tabi kita igwa kita nin eleksyon. Hindi naman tayo komunista, hindi naman kita China. Nasa demokratikong nasyon kita, igwa kita nin democratic process pagabot sa eleksyon, mamili kan dapat niya tong iboto. Nakadepende na sana kung may kwarta ka o dae. Taktualingon yan, sabi ko sa Endo, so ikos, nagkandidato, tapos so tawo, so ikos, mapirakon. Nagkandidato si ikos, ginana pa, ginana, ta so tawo, daw maorag ito, may inadalan, ay, maray kun, bago hunta po ang konstitusyon, kung bago hunta ang konstitusyon, tapos bago hunta yung requirements para sa sarong kandidato, iyan. Pero sundo sa daiya na babago, ang sa tuyang konstitusyon, dai. Sabi ko rin sa Endo po tabi, very simple ang qualifications, tangani po tabi na maging saro kang kandidato, makatukaw ka sa pwesto, number 1, able to read and write. Tatao ka man magbasa, tatao ka man magsurat. Maski nga ni so, sa dosina, maski nga ni ibang kapitan digdi, kapitan kagawad sa barangay, kapitan. Pero siguro sa munisipyo, dahil naman. Dakulon, maski digdi sa Ligaspi, ili nga, may mga kapitan nga ni digdi na dito tao, mapirma na sa kan pangaran, mapirma na sa kan pangaran Darwin, 10 minutos, magpirma dyan sa attendance sheet. Yun mo yan. So pagbasa pa. Pero sabi kan konstitusyon, kan Pilipinas, simple ang qualification, tangani po na makakandidato ka. Number 1, able to read and write. You must be natural born Filipino citizen. Dapat natural born Filipino citizen ka, hindi ka Amerikano, bako ka Chinese. Kung ano pa, para nakalusot si Alice Guano. Di ba? Tapos, kuwang ka, dapat 18 years of age ka. Pataas. Kung madalagang ka po tabi, dapat yung edad, bako ka minor de edad, apwera kan SK. Di ba? Kung sa presidente tapos vice president, 40 years old above. Igwayanin kuan. Dahil man binugtak sa qualification kung ikapo elementary graduate, college graduate, high school graduate, college graduate, LLB, college of law graduate, abogado, doktor, nurse, kung ano ka po tabi, engineer. Di ka man sinabi. Basta, ang importante, napakasimple, 18 years of age, natural born Filipino citizen, able to read and write, tapos po tabi, dapat nasa tama kang pag-iisip. Ibaga. Tapos, day ka po ning kaso, day ka ning conviction sa anuman na kasong kriminal o kriminal or administratibo involving moral turpitude. Simple. Jawa, may mga kaso po, iligaso mga senador, si Saiso, mga convicted sa plunder. Day pangani po tabi, nanggara na magagiraray, nakakulong, ora pa rin conviction duman sa kasong plunder. Nanggana, yung mga magagiraray.
Pwede. Kasi iyan po parte kan inaapod niya to na democratic process. Pero digdi sa ginibukang Comelec, kaya na insulto sa Korte Suprema ta. Nag-set sindanin, ano ba yan? Ano ba yung consider niya to? Elite? Parang elite? Nag-set sindanin standards na day po nakasusog sa fundamental of laws. Makusog sumuot bilang tasinda po tabi quasi-judicial body. May isa diri sinda. Pero remember na ang gabos na batas naka-angkla duman sa fundamental of laws which is the 1987 Constitution. Kaya kan binira kan Supreme Court silinsyo sa Comelec, nagkasarayang sa mga baluta. Pirang milyon na masasayang na baluta. Dapat nga ni pabayadon kay ni so mga taga Comelec. Di ba? Siya nagsakripisyo po tabi sa paggastos, kitang mga taxpayer. Kita gabos na taxpayer, kita ang nagsakripisyo sa katangagan kang Comelec. Lalo na ni Chairman Garcia. Lalo na ni Chairman Garcia. So kadangagan kan Comelec, nagsakripisyo kita, kadakol-dakol billions of pesos ang sinayang. Dahilan po tabi kay ning disposisyon na ini, na puro ang ginibo po, kalukuhan. Pagpugol kan mga kandidatong bako ninda kursunada. Di ba? Bako kursunada kan mga kaapil ninda. So dapat gani kung igwanin dilik ka din sa digdi, dapat na sa nangyaring ini, nagrabing kasusupgan inabot kang Comelec, dapat tangani na da ano yan, dahil po tabi damay digdian mga taga Comelec, dapat mag-resign si Comelec Chairman George Garcia dapat mag-resign siya Kung igwa siya po tabi nin bayag, igwa siya nin delikadesa, sa nangyaring ini, makasupog. Pati na sa mga Comelec commissioners. Tasinda po tabi ang tagibo ka ini. Di ba? Nagsayang ninda kulaon na kwarta because of kadangagan. Pero hindi naman masabing kadangagan, ang mga abogado yan, matatali yan kundi kinakawatan ninda po tabi yung proseso demokrasya niya to. Yung diretsos kansarong kandidato kinawatan ninda. Pag dahil ninda crash, tudas ka. Dakulon bagang desisyon ng Comelec na dispalinghado? Ang mga tagalbay aram ani. Kadakol-dakol na mga desisyon kan commission elections na questionable. Di ba? Na dapat po tabi itanos, tangan po tabi na day kita mawaranin tiwala sa proseso kan eleksyon digdi sa Pilipinas. Maski sa social media, pag may post ng Comelec, tinatamuyaw, dain naman kikwan binibira sa Comelec. Nata, kasi, yaon sa inda, nahihiling kan tawo yung kabulastugan. Sa kabagasan. Ura na. Ang Supreme Court, bata alo yun mambagan Supreme Court, Balisan ngayon sa TRO, talagang napiritan sinda Binanog-banog sa TRO. Parang dain na sige, TRO. Nainsulto sa Comelec kamusan maurat. One, kami man daw, ngunyan. Tamas maurag kami sa indo. Ta kami ang final arbiter. Di ba?
2 minuto antes mag alas 7. Mapaaram na ako.